Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga law. Ya dai kaw na 2024 ning January praw 1 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Atu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw 2024 shaning gaw laklai galai shai lam ni byin pru wa na lam, KIO tingnyang up tsun ai shiga hte shaning ninghpaw mungga madat hkam la hpawng galaw ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO tingnyang up, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawsi ningbaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, dap up daju, du daju yu nban la a, shaning ninghpaw shakram mungga hta, 2024 shaning gaw, Myen mungdan a mung masa galai shai wa mai ai lam tsun da ai re. Myen hpyen asuya hpe mungdan ting chyam hkra rawt malan hpung ni hte mung shawa ni yawng, lahkrip shara nna, gasat gala majan hpaw nga ai hta, padang dip awng dang la lu ai lam nga ai re hpe tsun da ai. Dai mungga hta mungchying mung shawa ni hpe n-gun jaw tsun ai hta, nhtoi mahka na ningsin htat, aten she rai na re lam, ya hkyak hkyak byin pru nga ai, myit pru ba lam ni byin hkrum hkra wa ai rai tim, ndai jam jau lam ni hpe hkam sharang let, tawt lai sa wa na matu hte, myit hkrum kahkyin gumdin, makai hkak let, pu gang yang sin machyi rai nga ga nga nna mung tsun da ai re. Mung shawa hpe gap masat tawn nna, sa shamyit nga ai sai mazut bungli galaw ai hpyen hkawngsi a masing yawng gaw hten za hkrat sum ai ningpawt hkrai rai nga ai. Ya aten mung shawa hte rawt malan hpung ni lahkrip ra ra ginchyum dat, awng padang dip lu hkra, shada myit tau hkat let, hpyen madung hpe n-gun dat gasat sa wa ra ai lam tsun da ai. Rawt malan hpung shada da a lapran, amyu langai hte langai a lapran, hparan jasan la ra ai manghkang ni n byin hkra, sadi saka galaw ra na ram re mung, shaning ninghpaw mungga hta tsun ai re hpe mu chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw N-gum la mare kaba kaw January praw 1 ya shani, 10:00 ya ten hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, Ginjaw Komiti tingnyang up, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawsi ningbaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, dap up daju, du daju jum nban la a, shaning ninghpaw mungga madat hkam la hpawng hpe, Wunma Gindai Kawknu hta galaw ai lam nga ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, Ginjaw Komiti, tingnyang up, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawsi ningbaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, dap up daju, du daju jum nban la a, shaning ninghpaw mungga hpe dingdung ginwang ginjaw, pati komiti amu madu salang kaba Salaw Naw Awn kaw na hti shalai ya ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung a 2024 shaning ninghpaw shakram mungga madat hkam la hpawng hpe, dingdung ginwang ginjaw kata nga Sumpra Bum ginwang, Pudau ginwang, Ndang Yang ginwang, dapdung ni hkan mung jahpawt 7:00 aten hta masat da nhtawm galaw ai re lam chye lu ai. Mungga madat hkam la hpawng hpe masat langai dap ba daju kaw mung jahpawt 7:00 aten hta galaw ai rai nna, 2024 ning shaning ninghpaw shakram mungga hpe dingdung ginwang ginjaw pati komiti tingnyang up, du kaba Lawaw Naw San kawn hti shalai ya ai re hte shatsam mungga shaga ai re. Wunpawng amyu sha ni gaw, majam hpe tsawra nna, majam hpe gasat hkam ai amyu ni n re ai, ndai hpe anhte galoi ma dum nga ra ai. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni gaw, moi kaji kawoi, aprat apan, bang hte bang hkut nna, lawt lu lam a matu, tinang a mungga hte tinang a amyu sha hpe e makawp maga sa wa na matu, ban hte ban tinang a mungga hpe e makawp maga lai wa ai. Tinang a amyu sha lawt lu lam, lawt lu kaba lam hpe e, tinang a sai, tinang a du baw hpe e sum hkam let e, shakut shaja let makawp maga lai wa sai re ai. Matut nna shana de 3:00 aten daram hta gaw, 2024 ning shaning nnan de ngwipyaw hte du shang wa ai majaw, masat langai dap ba daju magam gun ni hte N-gum la mare na ramma ni fellowship hku nna, gawdin ginsup ai lam mung nga ai re hpe, shi sawk uma shi tang madun da ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga.